Зынаргъ телекӕсджытӕ, арфӕ уын кӕнӕм Ног азы цытӕн ӕмӕ зонгӕ кӕнӕм республикӕйы ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Республикӕйы банысан кодтой Ног азы бӕрӕгбон, уагъд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Ног азы цытӕн традицимӕ гӕсгӕ театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Уырдӕм ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Артисттӕ ӕппӕт дӕр сарӕзтой, цӕмӕй сын ноджы тынгдӕр барӕсугъд кӕной сӕ бӕрӕгбон. Ног 2002 азыл фембӕлгӕ Цхинвалы цӕрджытӕ традицимӕ гӕсгӕ райзӕрдӕйӕ ӕрбамбырд сты театралон фӕзуатмӕ. Ам уагъд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбонон концерт Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны эстрадон артисттӕ, афтӕ ма бӕрӕгбоны сӕйраг персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгы хайадистӕй. С Новым годом! Здоровья, радости и счастья желаю вам в Новый год, чтобы ни тревоги, ни напасти не сторожили у ворот. С Новым годом! Ура! Горӕты сӕйраг фӕзуатмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты цины ӕнкъарӕнтӕ. Адӕм арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн, зӕгъгӕ, 2000 азы цыдӕриддӕр сфӕнд кодтам, уыдон сыххӕст кӕнӕм ӕмӕ зындзинӕдтыл уӕлахиз кӕнгӕ рухс фидӕнмӕ цӕуӕм. Тасойты Игорь, Бететы Алим, Хъуылымбегты Роберт, Харебаты Вадим ӕмӕ ӕндӕртӕ ног азы ӕхсӕвы горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн лӕвар кодтой сӕ уарзондӕр зарджытӕ. Афон ракувӕм ногазон фынгтыл ӕрбадӕм. Айхъуысӕд алырдӕм боцъоджын хистӕрты цин. Зарӕггӕнджытӕ сӕ концерттӕй не мбӕстӕгтӕн балӕвар кодтой ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ концертон программӕйы фӕстӕ уыд ногазон фӕлыд. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн рарфӕ кӕнынмӕ театралон фӕзуатмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады минӕвӕрттимӕ иумӕ бакаст бӕрӕгбонон концертмӕ. Адӕмӕн рарфӕ кӕнынӕн хицауады уӕнгтӕ дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй ӕрбацыдысты нӕ горӕты сӕйраг фӕзуатмӕ. Президент раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ног 2002 азы цытӕн ӕмӕ банысан кодта, ацаз нӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. 2020 год будет еще более насыщеннее, чем 2019. У нас много мероприятий, как праздничных, хороших, добрых, так и дат, которые нельзя забыть. И чтобы каждый год мы Новый год встречали еще с большими достижениями, еще с большими успехами, и чтобы мы все здесь радовались и жили в мире и взаимопонимании. С новым 2020 годом! Ура! Алкӕмӕн дӕр Ног азы бӕрӕгбон баст у рӕсугъд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕнимӕ. Ног азы адӕм иуылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц хорздзинадмӕ. Алкӕй дӕр фӕуырны, ӕрбалӕугӕ аз сын кӕй балӕвар кӕндзӕн хуыздӕр цард, кӕй сыхӕст уыдзысты сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ног 2002 азы дарддӕр дӕр цыдӕр куыст цӕудзӕн нӕ республикӕйы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Бӕрӕгбонон атмосферӕ иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта. Иу ныхасӕй ногазон ӕхсӕв республикӕ арвыста ӕхсызгон тӕлмӕнтимӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн аз дӕр хъуамӕ арвита райзӕрдӕйӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕ хӕдивӕг Бекъойты Геннадиимӕ иумӕ ногазон лӕвӕрттӕ бакодтой сывӕллӕтты рынчындоны пациенттӕн. Афтӕмӕй сын фӕрӕсугъддӕр кодтой сӕ ногазон бӕрӕгбон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕ хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадиимӕ знон Ног азы хӕдразмӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты рынчындоны чысыл пациентты ӕмӕ сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Палататыл азилгӕ хицауады уӕнгтӕ раарфӕ кодтой чысыл пациенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ног азы цытӕн. Банысангонд ӕрцыд, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фарст приоритетон кӕй у хицауадӕн. Чистовая кость кӕнут? Нормально. Хъыгагӕн, ног 2012 азыл рынчындоны сымбӕлдысты дыууын ӕртӕ сывӕллоны. Уыдонӕн се рдӕг хуыссынц инфекцион хайады. Премьер-министрӕй лӕвӕрттӕ бандӕвтой сывӕллӕтты хорз зӕрдӕйы равгыл. Уыдон дӕр сӕхирдыгӕй бахъӕлдзӕг кодтой хицауады уӕнгтӕ. Скоро Дед Мороз придет, всем подарки принесет. Мы ему стишок расскажем, вокруг елочки запляшем. Молодец. Лӕг дӕ, мӕнӕ дын Дед Мороз Спасибо. Вот так. Не болейте. Спасибо. Ног азыл рынчындоны ӕмбӕлын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон хабар нӕу, фӕлӕ чысыл сабитӕн цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой хистӕр адӕмы ӕрдыгӕй аудгӕ ахаст ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Нӕниз у. Мӕстӕй сахуыр кӕнут, уымӕн мӕ Ирыстоны сомбон уӕ къухты уыди. Мӕ куы сахуыр кӕной, мӕ дӕ хорз лӕг куы рацӕуа, уӕд дӕ адӕмӕн дӕр мӕ дӕ бинонтӕ дӕ хорздзинад ӕрхӕссынӕн. Так что не болейте и выздоравливайте. Базырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ног азы хсӕв цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй мидхъуыддӕгты министрад куыста фӕтыхджындӕргонд режимы. Куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй бӕрӕгбон ацыд ӕнӕфӕтхалӕн цаутӕй. Ногазон ӕхсӕв республикӕйы территорийыл ацыд ӕнӕ фыдракӕндтӕ ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕй. Цӕмӕй ӕхсӕнадон фӕткмӕ ӕмбӕстӕгты дасдзинад хъахъхъӕд ӕрцыдаид, уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрад бакуыста развӕлгъау бацӕттӕгонд куысты нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг скондимӕ уагъд цыдысты оперативон ӕмбырдтӕ, цыран уынаффӕмӕ хастӕуыд мидхъуыддӕгты органтӕ сӕ тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ куыд снысан кӕндзысты, цӕмӕй дасдзинад ӕрцӕуа хъахъхъӕд. Мидхъуыддӕгты министр милицийы инӕлар-майор Наниты Игорь бахӕс кодта йӕ кусджытӕн, цӕмӕй стыр хъусдард здӕхт ӕрцӕуа контролон-уадзӕн пункты куыстмӕ. Фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзыны тыххӕй бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ кӕм цыдысты, уырдӕм нӕ уагътой нозтмӕ пиротехникӕ хӕссын. Театралон фӕзуатмӕ цӕуӕг адӕммӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ногазон ӕхсӕвы сбӕрӕг кодтой тӕссагдзинады къласы хицӕн хуыз пиротехникӕ, сӕ нымӕц та 2000-ӕй фылдӕр. В ходе осуществления работы контрольно-пропускных пунктов на прилегающей территории Театральной площади с сотрудниками Управления вневедомственной охраны и сотрудниками Главного управления внутренних дел по городу Цхинвал было изъято более 2000 пиротехнических изделий. Ацы пиротехникӕйы кӕцыдӕр хуызтӕн сӕ рӕмудзӕн тых гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрхастаид стыр зиан ӕнӕниздзинадӕн. Сывӕллӕттӕ ӕдасдзинады домӕнтӕм сӕ хъус лӕмбынӕг нӕ дарынц, уымӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрад уагъта профилактикон куыст скъоладзаутимӕ, сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Уагъд цыд рейдон мадзӕлттӕ базарадон объектты дӕр. Фӕдзӕхсыдысты индивидуалон амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ уӕйгӕнджытӕ бар кӕй нӕй пиротехникӕ уӕй кӕнын. Рейдты рӕстӕджы ист ӕрцыд мингай пиротехникӕ, цалдӕр адӕймаджы конд ӕрцыд административон бӕрндзинадмӕ. Мидхъуыддӕгты министрад индивидуалон амалиуӕггӕнджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕны Хуссар Ирыстоны территорийыл бар кӕй нӕй пиротехникӕ реализаци кӕнын, фӕткхалджытӕм та ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕфхӕрд. Кӕд ӕмӕ пиротехникӕ ӕрхӕсса ӕлхӕнӕджы ӕнӕниздзинадӕн зиан, уӕд йӕ рауӕйгӕнӕг хӕсдзӕн уголовон бӕрндзинад. Милицийы кусджытӕ дарддӕр хӕсдзысты службӕ ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл, уадздзысты рейдон мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй кӕрон скӕной пиротехникӕ уӕй кӕнынӕн. Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Ног аз уын бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.